Donk, larzan vinn enn zouti pou fer domine ek lezot. Pou enn ti pogne dimoun lor later, kontrol absoliman tou. E se sa ki tris. Mo'nn pas boukou mizer. Kifer? Pa parski mo ena enn andikap, parski regar lezot inn fer mwa sagrin. On vous emmène pour cette neuvième édition de Regard sur la vie, à la rencontre de celui qui fut le premier député du MMM. Pédagogue, poète et défenseur de la langue créole, Dev Virahsawmy nous livre ses réflexions sur divers thèmes comme l'argent, l'amour, la trahison, le bonheur et la maladie. Lamour, li ena diferan form. Ena lamour ant enn zom ek enn fam, ou enn zom ek enn zom, ou enn fam ek enn fam. Se relasion ki devlope ant de dimoun ki desid pou viv ansam. Sa se enn kalite lamour. Ena lamour pou nou zanfan, lamour ki existe ant paran ek zanfan, zanfan ek paran. Ek ena osi lamour ki bann zanfan devlope pou zot granparan. Ena lamour osi, lamour pou nou vwazin. Pa pou kapav kontan nou vwazin si nou pa ankor konn noumem e nou kontan noumem. Apre, ena lamour, pou mwa, lamour pou lang kreol, se mo pasion. Ena osi lamour pou sa pei kot mo'nn gagn sans viv. Mo bizin dir mersi Bondie, parski mo'nn gagn sans viv lor enn lil ki enn zafer bien spesial. E kan mo ena enn lamour pou mo pei, mo bizin ena enn lamour pou dimoun ki viv ladan osi. Me ena plis inportan ki tou, se lamour pou Bondie. E la, li enn zafer bien, bien interesan, se kan nou get tou bann liv sakre, ki li Ansien Testaman, ki li Nouvo Testaman, ki li Upanishad, an palan sa, mo pe tradir Upanishad an se moman, ki li Bhagavad Gita, ki li Koran, tou sa bann text la koz lor lamour, lor solidarite, lor partaz. Me boukou dimoun dir, "We, mo enn bon kretien, we, mo enn bon mizilman, we, mo enn bon indou," me zot bliye seki bann text sakre pe dir. Donk, lamour, se enn santiman profon ki vital pou limanite. Malerezman, larzan inn vinn Bondie. Dan Labib, apel sa mamon. Dimoun mintnan, olie servi larzan pou fasilit bann tranzaksion, larzan limem inn vinn, kouma dir, enn obze ki gagn valer sakre, e boukou dimoun dispoze zordi, dabor zot pans zot bizin ramas boukou larzan, e pou zot ramas boukou larzan, zot bizin fer domine ek lezot. Donk, larzan vinn enn zouti pou fer domine ek lezot. Pou enn ti pogne dimoun lor later, kontrol absoliman tou. E se sa ki tris. Enn traizon, li enn mo bien, bien for, setadir nou bizin gete ki manier nou viv ek lezot. Pou nou viv ek dimoun, nou bizin ena konfians. E nou bizin ena partaz. E nou bizin ena tolerans. E nou kapav viv ar enn dimoun parski nou pe partaz bann emosion ansam. Me kan bann lezot vibrasion negatif rantre, e nou nepli trouv sa dimoun la, kouma dir, enn imin, me nou koumans trouv li kouma enn marsandiz. Se sa ki dram. Enn boug ek enn fam inn tom amoure, pou ariv enn moman, sirtou zom la, li pou trouv fam la kouma enn marsandiz ki ena valer larzan. Nou revinn lor la. Pou mwa, se enn traizon. Kan nou pran imin, nou nepli rekonet so kote imin, me nou trouv li kouma enn marsandiz ki nou kapav itilize, swa pou travay sexiel, swa pou fer piblisite, swa pou aste vande. La, nou pe trair lamour. E nou kapav tradir lamitie par mem fason, kan olie nou get bienet nou vwazin, nou kamarad, nou pe koumans panse ki manier nou kapav servi sa lamitie la pou nou, nou anrisi nou, nou vinn pli ris, o detriman sa dimoun ki nou ti bizin proteze, donn lamour. Se enn lot form traizon. Lamaladi, fode pa nou plore kan nou malad. Mwa, mo enn bon lexanp. Kan mo ti ena 3 an, ti ena enn lepidemi ki apel polio, ti afekte mwa, ti paraliz pratikman lamwatie mo lekor. E kouma mo pou montre zot, enn lame inn res koumsa. Savedir, depi laz 3 an, mo viv ek enn andikap. Mo'nn pas boukou mizer. Kifer? Pa parski mo ena enn andikap, parski regar lezot inn fer mwa sagrin. Apel mwa moyon, apel mwa ti lame, apel mwa zouzout, parski mo ena enn andikap. E maladi, li dimann solidarite. Mo andikap ti obliz mwa azir enn fason extraordiner. Mo donn ou enn lexanp. Mo kontan zwe foutbol. Me ki mo swazir pou zwe? Goalkeeper. Ek enn lame. E mo ti enn bann meyer goalkeeper, bann ti, bann lekip junior, enn bann meyer goalkeeper ek enn lame. Parski mo ti, selman, kifer mo dir lekip junior, parski laplenn ti piti, poto ti piti. Donk, mo ti telman for lor plonze, mo kapav pran enn kote poto, mo plonze, mo al bar enn boul lot kote poto. Si dan ti poto. Me letan mo'nn ariv dan Form 4, dir mwa, to pa kapav zwe dan ti laplenn, to bizin zwe dan gran laplenn. Mo nepli kapav zwe goalkeeper. Poto la tro larz, mo pa kapav plonze pou al bar enn boul lot kote. Ki mo fer? Mo koumans devlop skills, teknik volleyball. E mo ti vinn enn bann meyer zwer volleyball ek enn lame. Mo ti ena enn sistem servi sa. Ler mo lev mo boul, mo bate. Si mo met lame ladan, ou lame kase. Me selman kan boul vinn lor mwa, mo ti pe pran li ek enn lame. Regleman volleyball sanze. Pa gagn drwa servi enn pla lame koumsa pou pran boul, bizin servi de lame ansam. E la, mo nepli gagn drwa zwe volleyball parski mo ena enn sel lame. Me mo pa'nn abandone dan lesans ki mo dir, bon, mo ena bann andikap, mo ena enn gro andikap, mo nepli kapav zwe foutbol, mo nepli kapav zwe volleyball, ki mo kapav fer? E dousman, dousman, mo koumans rant dan kote artistik. Mo'nn fer bann tablo, mo ti ase for dan tablo, mo bann pintir ti pe rekonet. E apre, dousman, dousman, mo'nn devlop kreasion literer. Mo'nn ekrir plis ki 40 pies teat, senk roman, 3000 poem. Donk, olie asize plore mo ena enn sel lame, mo'nn servi mo lame, mo andikap, inn obliz mwa devlop enn latitid konpletman diferan. Kot, olie mo plore lor mo maler, dan mo maler, mo trouv mo prop boner. E se sa ki'nn fer de Virahsawmy zordi. Donk, mo bizin dir mersi polio, malgre ki mintnan mo pe ramas enn res ar post-polio syndrome, me sa osi, li pa negatif totalman. Mo pe soufer, wi, me sa inn permet, obliz mwa amenn enn kanpagn pou legaliz CBD, kanabis indistriel, parski sa, li pou donn mwa soulazman. E seki inportan, Ena dimoun inn vinn propoz mwa, "Se Beleys, mo pa kas to latet, mo fer twa gagne." Mo dir zot, "Non. Mo le ki sa CBD vinn legal e liberalize." Mo'nn amenn mo kanpagn e biento CBD pou vinn legal e pou liberalize. Savedir kan ou, pou sertin soufrans, CBD, ou al get ou dokter, ou dokter donn enn preskripsion, ou al aste, al lafarmasi, ou aste ou CBD. Mo pe viv dan enn zoli pei, me mo bizin fer tou pou ki pei la res zoli, ki bann dimoun dan pei la zot ere, ki nou pa, olie nou zis pans nou, egoism enn zafer ki pe touy limanite. Sakenn pe get zis so lintere. Anverite, nou mision lor later, se ed nou prosin. Me pou nou kapav ed nou prosin, nou bizin kapav kontan noumem.